in Crown Central Station, dyn ni fan hyn. Fan hyn mae'r olygfa enwog yn y Fisher King lle golygfa fantasy ydi o. Pawb yn dechrau waltio. Pawb lle o bobl yn dechrau waltio fan hyn yn Grand Central Station. Dwi wedi gofyn i cwpl o bobl i ail greu yr olygfa. Nhw wedi gael y peddlu, felly wedi mi yn dod mas. Sodwch chi.